Абон Цӕгат Ирыстоны промышленность ӕмӕ транспорты министрады кусджытӕ нӕ республикӕйы ӕхсӕнадон организацитимӕ сарӕзтой рейд. Ӕркастысты нӕ горӕты ӕхсӕнадон транспорты уавӕрмӕ. Бӕлццӕтты ӕрфарстой, разы цӕмӕй не сты, уый тыххӕй. Уыдон дӕр цы банысан кодтаиккой, уый разынд. Рейды рӕстӕг рабӕрӕг кодтой закъонхӕлдтытӕ дӕр. Цавӕртӕ уыдысты, уый базыдтой нӕ уацхӕсджытӕ. Ӕхсӕнадон адӕмон фронты ӕрыгӕтты къорды кусджытӕ нӕ республикӕйы промышленность ӕмӕ транспорты министрад паддзахадон фӕндаггон цӕстдарды территориалон хайады уӕнгтимӕ ӕмгуыст кӕнгӕйӕ рабӕрӕг кодтой ӕхсӕнадон транспорты закъонхӕлдтытӕ. Закъонхӕлдтытӕй бирӕтӕ рабӕрӕг сты социалон хызӕгты фӕрцы, адӕм хъаст кодтой ӕхсӕнадон транспорты уавӕрты тыххӕй, уый фӕдыл абон арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд рейд. Необходимо сделать пересадки, неудобная система, неудобные остановки. Ну, неудобные остановки, конечно. Неудобные остановки. Остановки должны быть удобными. Молодежка ОНФ-ы уӕнгты фӕрцы арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд ӕрфарст дӕр. Уый фӕрцы архайджытӕ аныхас кодтой ӕхсӕнадон транспортӕй чи пайда кӕны, уыцы адӕмимӕ. Алчидӕр йӕ хъуыды загъта. Хӕдтулгӕтӕ сӕ сӕйрагдӕр хӕс хъуамӕ уа ӕдасдзинад. Кӕй ласынц, йӕ уыцы адӕмы, йӕ уыцы пассажиртӕн хъуамӕ дзуапп дӕттой ӕппӕт фыццагдӕр се дасдзинады тыххӕй, стӕй фӕстӕ та иннӕ фарстатӕ. Стӕй шофыртӕ дӕр хъуамӕ сӕхи гобитӕ ма кӕной. Куыд зонӕм, афтӕмӕй ныртӕккӕ фылдӕр кусынц хи транспортон фӕрӕзтӕ кӕмӕ ис, ахӕм шофыртӕ. Муниципалон автобустӕ уыйбӕрц не сты, ахӕм рейдты фӕрцы та тагъд рабӕрӕг уыдзысты адӕмы тыхстаг фарстатӕ. С начала текущего месяца мы... Нӕ къорды архайджытӕ ацы мӕйы райдианӕй архайынц мӕнӕ ахӕм рейдтӕ аразыныл. Раиртасӕм ӕхсӕнадон транспорты закъонхӕлдтытӕ. Арӕх адӕм хъаст кӕнынц, маршрутон такситы кӕй нӕй хуымӕтӕг уавӕртӕ, кӕнӕ та изӕры кӕй бахъӕуы ӕрлӕууӕны дыууын минутӕй фылдӕр лӕууын. Цы закъонхӕлдтытӕй раиртасӕм, уыдон та ӕрвыст ӕрцӕудзысты Мӕскуымӕ. Нӕ республикӕйы промышленность ӕмӕ транспорты министрады кусджытӕ кӕддӕриддӕр архайынц, цӕмӕй арӕхдӕр арӕзт цӕуой ахӕм рейдтӕ. Улучшение технического состояния. Цӕмӕй ӕхсӕнадон транспорт куыд ӕмбӕлы, ахӕм уавӕры уа, уый тыххӕй 2017 азы дӕр арӕзт ӕрцыди къамис. Уым архайдтой куыд нӕ горӕты паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ, афтӕ иннӕ профилон министрадтӕ дӕр. Уыцы къамисы фӕрцы рабӕрӕг вӕййынц ӕхсӕнадон транспорты сӕйрагдӕр фарстатӕ. Рейдты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ рабӕрӕг сты цавӕрдӕр закъонхӕлдтытӕ, сӕ фылдӕр баст сты ӕхсӕнадон транспорты шофыртӕм лицензитӕ кӕй нӕй, уыимӕ. Уыцы фарстатӕ хъуамӕ цыбыр рӕстӕгмӕ лыггонд ӕрцӕуой. Къутӕрты Айдӕ, Битъиты Давид, ахӕм хабӕрттӕ.